Le souffle dans la vague, la lumière dans la chair, de Catherine Andrieux. Je n'ai jamais su prier comme on me l'avait appris. Les mots glissaient sans rester, comme si quelque chose en moi refusait de les emprisonner. L'église, ses murs, ses silences, me faisaient l'effet d'une boîte trop étroite pour contenir ce que je pressentais. Depuis toujours, une autre voix m'appelait. Elle venait du large, du vent qui gifle les vitres, de la pluie qui tambourait nos ports. Elle venait du sable mouillé, du cri du goéland, du chat blotti contre moi quand tout s'effondrait. Elle n'avait pas de nom, mais je savais qu'elle était Dieu. Pas un Dieu assis sur les hauteurs, distant et sévère, un Dieu fluide, vivant, mouvant. Un Dieu qui respirait avec moi, à travers moi, dans tout ce que je touchais. Il n'était pas à chercher, mais à reconnaître. Il était l'eau, le feu dans le poêle, le froid du métal. Il était le regard des bêtes, la vibration des choses inertes. Ce n'était pas une croyance, c'était une évidence sensorielle, une fidélité souterraine. Puis un jour, j'ai compris que ce Dieu diffus avait aussi un visage. Ce visage, c'était celui de Jésus. Pas le maître auréolé, comme montré, pas l'idole clouée sur bois, mais un homme debout, dans la lumière, un homme fatigué, les pieds dans la poussière, les mains pleines de gestes silencieux. Il n'avait pas besoin d'être adoré, il voulait seulement être écouté. Il ne disait pas « regarde-moi », il disait « regarde tout ». C'est la mère qui me l'a appris. Elle est mon évangile vivant. Elle m'enseigne l'humilité de revenir toujours sans jamais se répéter. Elle connaît la colère, la douceur, le retrait. Elle ne juge pas, elle emporte, elle berce. Elle remodèle sans cesse le rivage. Et moi, je vis avec elle, chaque jour, dans ce mouvement inlassable. Elle est mon temple ouvert. Je vis avec les chats, ils dorment contre mon flanc comme des morceaux de Dieu. Ils ne croient pas, ils savent. Leur silence est une prière plus ancienne que toutes les prières. J'ai appris d'eux le calme, la confiance, l'immobilité pleine. Quand je les regarde, je retrouve en moi la même lumière que celle qui danse sur l'eau. Ce qui est vivant ne ment pas. Il m'est arrivé dans la peine de trouver dans le regard de l'animal plus de consolation que dans les paroles humaines. Non pas parce qu'il me comprenait, mais parce qu'il n'essayait pas de me convaincre de ne pas souffrir. Il m'accueillait, c'était assez. Jésus, lui, n'a rien voulu dominer, il s'est laissé traverser par tout, la douleur, le manque, l'amour, la trahison, le vent, le sang. Il n'a pas fui la matière, il a embrassé. Il n'a pas prétendu sauver, il a partagé. C'est en cela que je le suis. Non dans les dogmes, mais dans ce qu'il a révélé. Tout est habité, tout est digne, tout est promesse. La foi ne m'a pas rendue invincible, elle m'a rendue poreuse. J'ai compris que la douleur n'est pas une faute, mais un passage, une fissure où passe la lumière. Ce sont mes failles qui respirent à ma place quand je ne peux plus. Je suis faite de plaies et de ciel, et chaque blessure est une fenêtre. Je ne me sens jamais seul quand la mer respire sous ma fenêtre, même dans les nuits d'orage, même quand mon corps se dérobe ou que mes pensées s'absentent. La présence est là. Elle n'a pas besoin de forme. Parfois, elle prend celle d'un éclat de lumière sur un carreau, d'un bruit dans la coque d'un bateau, d'un rêve, parfois d'un souvenir, parfois de rien, et pourtant je la sens. Je n'ai pas de religion, mais j'ai une foi charnelle, tremblante, pleine de cicatrices, une foi qui doute, qui se cabre, qui s'effondre parfois, mais qui revient comme à la mer, comme à la lumière du matin. Une foi qui parle bas, comme un chant endormi, comme un souvenir doux, une foi sans justification, mais entière. Il y a un feu en moi, il ne brûle pas, il est clair, il me tient debout quand tout vacille, c'est un feu ancien, venu de plus loin que moi. Il me pousse à vivre plus loin que la fatigue, plus haut que la peur. Même brisé, je veux aimer jusqu'au bout. Ce monde, cette vie, ce souffle, garder ce feu vivant, ce feu qui n'éteint rien mais qui transforme tout. Je crois que Jésus n'est pas un seuil entre l'homme et le ciel, il est la lumière de l'intérieur, le battement du monde, le feu doux, le compagnon. Il est l'eau qui coule dans la pierre, le silence qui embrasse le cri. Il est ce regard invisible, dans les instants les plus simples, une main qui touche, un corps qui pleure, une bête qui vient se lever contre nous. Il est le visage du Dieu que je ressens partout. Et
Et si un jour je devais m'éteindre seul, dans une chambre d'écume, au-dessus du port endormi, je sais que la lumière sur le sol, le froissement des rideaux, le bruit sourd d'une vague contre la digue parleront encore pour moi. Car je ne suis pas séparé. Je suis mer, je suis vent, je suis cette voix sans nom qui m'habite, et dans cette voix, je reconnais encore son pas.